minu eesmärk on elukvaliteedi tõstmine ja majanduskeskkonna arendamine. Kui valite mind, siis ma luban teile uusi töökohti, suuremat pensioni ja sissetulekute kasvu. Meie toetame import-eksport ettevõtteid. Lubame maksuvaba kolmandat pensionisammast. Killime korruptsiooni. Toetame ühetaolist tulumaksu ja vähendame tööjõu maksukoormus. Loome majanduse ausa konkurentsi, arendades paremat ärikeskkonda. Killime korruptsiooni. Ta sirvit, jumala asja. Oi, saad. See oli jumala poliitik. Aga sa olid ära tulla. Ma löön siin toodi. Jätka. Jälgi seda. Jätka, loomas jälgi teksti, jah. Ma ei saa, ma näin. Tõmbi. Killime korruptsiooni. Action!